Nabi itu kalau salah itu tidak kayak kita. Kalau kita kan salah beneran. Ya salah beneran ya salah bakat. Jadi kira kepen salah ya tetap salah. Jangan bakatnya itu salah. Tapi kalau Nabi salah itu memang didesain Allah supaya nanti jadi syariat. Kalau Nabi nggak pernah salah, maka syariat ini nggak akan terjalan. Misalnya Nabi Yusuf pernah ditakdir sekamar dengan Zulaikha. Ditakdir sekamar dengan Zulaikha. Ya sama rasa takut carane piye kok iso sekamar. Kok mesum temen kowe. Wong iku ditakdir. Apa? Ditakdir ngene Nabi Yusuf ditakdir dadi cah dalem. Cah dalem artinya sudah di dalam rumah. Mungkin pas ngerusi spray. Nabi Yusuf ora kok Mustofa ganteng Nabi Yusuf. Cara setengah baya mesti minat. Singkat cerita Zulaikha tertarik terus narik Yusuf ke kamar terus ingin dijak begitu. Yusuf gak mau terus lari. Ya sudah, akhirnya kita punya syariat. Syariat ketemu setengah bayang syahwat adalah lari. Ya sudah seperti itu. Kowe ora usah bayangno Nabi kok sak kamar mbek wong wedok itu didesain Allah sedemikian rupa supaya ada syariat cara lari, cara akhirnya diceritakan. Yusuf lari. Nah, kemudian yang namanya lari itu namanya lari itu kalau mau dijambak atau ditarik mesti kena gamis yang belakang. Nah, itu beda dengan anak Yusuf nakal, posisinya madep mesti kena kamus yang depan, berarti minat. Makanya itu yang dipakai ukuran ingkana komisu kudda min kubulin fasodakot wa huwa minal kadhibin wa ingkana komisu kudda min duburin ya fakadzabat wa huwa minal shodiqin. Jadi sebetulnya ilmu reskrim itu ilmu kriminal itu sebenarnya ya ada di Quran. Kalau yang namanya orang lari terus ditarik mesti kena belakang. Berarti bukti Yusuf lari, menghindar. Tapi nak misalnya Yusuf di situ ngapain? Suwek. Paham ya? Makanya ilmu kriminal berdasar forensik itu sebetulnya gampang, maksudnya bagi ahlinya gampang. Makanya Nabi dhisik seneng gojlok-gojlokan. Gojlokin Nabi tapi ya pinter tadi. Anaknya Nabi Yakub wis pinter kabeh. Ketika sudah menyemplungkan Yusuf di Hoya Badil Jub, nanti bilang ke bapak bahwa dia dimakan serigala. Nyari hewan, entah hewan apa saja, terus darahnya dilumerkan ke bajunya Yusuf. Ya, terus ayo datang pura-pura nangis. Masyhur kan wajau ala komisi bidamin kadib. Dan sudah mereka datang Isya Ayyabkun di waktu sore sambil apa? Menangis. Jadi cara drama wis sempurna. Tapi ketika dia cerita ini Yusuf kita main terlena terus kemudian dimakan apa? Terus Nabi Yakub delok baju ternyata utuh. Jadi Nabi Yakub boleh goceng. Cek berperadabannya serigala itu. Mau makan anak saya aja bajunya dicopotin dulu. Jadi masih betapa berperadabannya. Cek apike akhlake serigala itu. Maksudnya apa? Ape mangan anakku wae. Klambine dicoplok isih. Terus dari dulur-dulure Yusuf, mau kok lali ra diwek-wek sih. Iya kok iso lali piye. Makanya tadi mitos apa kejahatan ndak ada yang apa sempurna. Jadi bajunya kok utuh. Ya pancen ya utuh ora ono serigala. Mulane cek jare Nabi Yakub cek sopane apa serigala iku ape mangan apa anakku wae klambine dicoplok. Jadi itu bukti. Makanya data forensik itu ya ada di Quran. Yang satu cerita siapa? Yusuf. Yang satu cerita siapa? Yakub. Nah, tapi semua nabi itu didesain salah. Makanya masyhur hadis. Apa lo hadis ini? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Tentu salahnya nabi udah kayak terus nyuwun sewu zina maling itu enggak. Maksudnya salah-salah dalam manhaj. Enggak mungkin nabi itu maling atau zina. Salah dalam manhaj. Misalnya gini. Nabi pernah kan sholat duhur. Kila asar. Makanya antara duhur dan asar. Keyakinan saya sih duhur. Tapi bisa aja asar. Tapi di semua riwayat memang kalau enggak duhur ya asar. Hanya itu. Nabi sholat duhur gitu. Terus setelah 2 rakaat salam. Kowe ra iso ngritik Nabi kok sholat lali, Nabi opo. Mulane nek dadi kiai lali biasa wae, Nabi ya tau lali. Mulane nek sholat biasanya umumnya salah wong-wong tambah atau kurang? Umumnya imam-imam. Kurangnya dasar wis males sholat. Gak tahu bonusi luweh iku. Berarti ketara ya iku mental asline iku. Walhasil Nabi itu sholat hanya berapa? 2 rakaat. Setelah itu salam. Salam Nabi setelah salam ya kundur.
Tapi bukan berarti berarti ra wiridan itu ora usah bayangno ngono. Pokoke Nabi bar salat itu kondur. Nah cara NU sing crita bar salat wiridan mulai. Nah cara kubu sebelah ya bar salat salam kondur. Ya ora ro padha ora ro kok nebak-nebak. Sing bener ndi? Ayo sing bener ndi? Padha ora ro ya lho. Menawa nek Kiai NU critane piye Nabi bar salat wiridan mulai. Nah sing kubu sebelah bar salam kondur. Bener ndi? Padha ora ro ya. Ngono-ngono wae. Jelas wiridan ora wajib. Ya ora haram. Nabi kondur. Setelah di pintu karena rumahnya Nabi kan apa? Bergandengan dengan apa? Masjid. Setelah di pintu ini sahabat-sahabat yang terdidik, maksudnya terdidik itu ya sahabat-sahabat elit lah, kan sudah punya akhlak. Yang kurang punya akhlak tentu sahabat awam. Ya Rasulullah, aku siroti sholatu amnasita ya Rasulullah. Tadi sholat model baru, apa memang kau lupa? Kalau model baru bagus lah, mulai besok kita sholat duhur itu 2 rakaat. Karena artinya kan nasa mansuh, ternyata sholat terkini itu 2 rakaat. Makanya tanyanya aku siroti sholatu amnasita. Ini sholat duhur mulai menjadi pendek hanya 2 rakaat dan itu bagus kan? Atau memang kau lupa? Nabi balik kanan masih di pintu. Nabi masih jawab kullu dzalika lam yakun, itu semua agak terjadi. Terus Nabi ragu lagi, kembali ke mihrab. Mihrab itu kira-kira imaman lah. Terus menghadap fa'aqbala alal hadirin, menghadap ahakun maqalahu Dzulyaden, apa yang dikatakan Dzulyaden tadi benar. Nah baru akabiru sahabat papan atas ini jawab semua. Naam ya Rasulullah, yang dikatakan Dzulyaden itu benar. Tadi engkau sholat hanya 2 rakaat. Nabi lalu takbir, hanya menambahkan 2 rakaat. Ya sudah terus selesai. Itu menjadi satu ilmu bahwa seseorang yang lupa dalam sholat cukup menambahkan 2 rakaat. Dan kalam omong-omongan di tengah-tengah sholat dengan kasus seperti itu tidak membatalkan sholat. Yaitu jenis apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Saya itu tidak pernah lupa, tapi sesekali ditakdir dilupakan sama Allah supaya bikin sunnah. Kodok juga pernah. Kodok itu dosa besar, tapi Nabi pernah kodok sholat. Suatu saat dalam perjalanan Nabi ngendikan gini, ya Bilal saya ini ngantuk sekali. Sudah 3:30 pas itu, dalam banyak riwayat kira-kira 3:30. Terus kata Nabi, ikla lanal lel, ya Bilal kamu jaga saya. Saya nanti kalau subuh bangunin. Kata Bilal, ya Rasulullah silakan sare istirahat. Kita Bilal yang jaga. Nabi sare betul. Terus Bilal tahajud. Semalaman tuh tahajud. Setelah tahajud, jadi Nabi ini sare, Bilal tahajud. Mulane tahajud ora usah kumo luhur. Tahu ana cerita santrine tahajud, kiyaine turu. Makanya kowe aja Gus Ba kok ora tau tahajud. Aku anut riwayat Nabi sare, Bilal tahajud. Kowe ora iso ngaji kok nyoal wong iso ngaji. Mulane senengam kok nyoal wae ngono. Kabeh tareh di hadis-hadis Nabi sare, Bilal tahajud. Lah aku anut iku. Berarti aku turu, Mustafa tahajud. Mung gajarane tetep akeh aku wae. Wong ilmune kok aku kan tentu royalti no. Royalti ganjaran maksudnya. Setelah Bilal sholat tahajud beberapa saat itu keturun bisa. Keturun terus kita kata-kata semua riwayat hadis fama qadzatni illa syamsu atau illa harus syamsi. Kita tidak terbangunkan kecuali oleh sengatan matahari. Ya kalau sampai nyengat itu kan kira-kira sampai 7:30 atau jam berapa sudah agak panas. Tentu nggak bisa jadi dalil kalau nuruti sunnah Rasul sekali-kali kodok dong seperti Nabi kan gitu. Kalau kamu ingin persis Nabi, kali-kali kodok dong persis. Dan harus di gua dong, jangan hotel. Karena Nabi kodoknya di gua, bukan di hotel. Nah, kepengen persis sunnah Nabi. Singkat cerita terus Nabi bangun, terus gojlok Bilal. Nabi masih sempat ngendikan, ya Bilal kenapa bukankah engkau janji mau membangkitkan kita? Tapi Bilal santri yang tinggal itu sebeling. Yang tinggal jadi ini. Akhodani ma akhodatka. Saya ngalami sesuatu yang seperti engkau alamin. Berarti maksudnya Nabi guyuda mas. Santri repot. Santri itu parah. Jadi ora usah takokno le Nabi. Apa yang saya alami ya persis yang jenengan. Oh jenengan sing Nabi ya kodok no malih kula. Mulane nek ana santri beling cangkem elek iku biasa wae. Wis kunane kuno ya ngono. Kula sering dibantah Mustofa tapi ora tak guyu ngono. Anggepe Bilal sani napa? Bilal. Wong irenge ya padha mlarate padha.
Suarane ora padha. Bilal suarane apik, mos ora koyo kowe, elek to. Bilal nek wis adzan wong nangis kabeh. Nangis haru. Nek kowe adzan kan wong nangis kenes, ora ono liyane tapi. Terus akhirnya Nabi menyuruh adzan, saya ulang lagi, Nabi menyuruh adzan juga menyuruh qomat. Akhirnya menjadi syariat, sholat qodok pun ya ada adzan, ada qomat. Nah misalnya ada riwayat yang nggak usah adzan, tetap ada qomat. Intinya ada cara untuk melakukan itu. Biar carane, napa? Mengkaifiahkan sholat qodok. Itu ilmu yang nggak begitu penting, itu ilmu kelas 2. Yang ilmu kelas 1 apa? Bahwa sholat itu betul terikat waktu, tapi bukan berarti kalau waktunya sudah keluar menjadi tidak wajib. Itu yang paling pokok. Yang soal tadi apa? Adzan dan qomat bisa tetap masalah sunat. Wilayahnya kalaupun iya tetap masalah apa? Sunat. Tapi yang paling penting apa? Mestinya kalau logikanya kan gini. Logikanya, sholat itu inna sholata kanat alal mu'minina kitabam. Mestinya kan sekali habis waktu, habis kesempatan. Sehingga harusnya tidak usah kodok. Langsung dosa saja, nggak usah. Ini sebelum ada Islam loh, sebelum ada fikih loh, saya ulang lagi ya. Misalnya gini, ngajinya Gus Bah itu kalau malam jam 9 sampai setengah 12. Orang datang jam 12, dapat ngaji saya enggak? Enggak kan? Karena catatan ngaji saya adalah di jam itu, sekali kelewat, nggak ada lagi. Sholat harusnya kan gitu, Allah buka sholat, untuk nerima sholat, itu jam menerimanya itu setengah 5 sampai jam 6. Sekali kelewat kan harusnya sudah hilang. Andekan tidak ada peristiwa itu. Apa? Andekan, paham dong ya? Gara-gara peristiwa itu akhirnya tersimpulkan, jam sholat habis pun tetap wajib. Buktinya Nabi tetap sholat. Jadi nggak bisa dipraktekkan kayak jam buka dokter. Kalau jam buka dokter sekali kelewat jam kan Anda sudah tidak bisa periksa. Ini kan jam Allah menerima sholat, kelewat berarti tidak usah sholat. Itu terpatahkan dengan cerita riwayat Nabi pernah qodok. Dong ya. Coba kalau Nabi nggak pernah qodok. Terus ulama cara istihad gimana? Bagaimana kalau sholat itu waktu sudah keluar? Apa tetap sholat qodok, apa tidak usah sholat? Nggak ada sunnahnya, nggak ada tuntunannya. Kan terus gitu. Ya saudara. Kalau nggak ada tuntunannya terus biasanya milih rasa sholat kan dong. Kira-kira loh. Saya ini sidik-sidik kan nggak ada tuntunannya. Loh ya misalnya ada peristiwa itu, kemudian ada orang kok turu ngeblok lewat. Hukumnya gimana coba? Harus sholat padahal waktunya sudah kelewat. Apa tidak perlu sholat kayak dikiaskan praktek dokter tadi? Pikiran nem. Orang tuntunan nih, orang hadis sih. Pasti ulama bingung kan? Kecuali yang PD goblok PD, tapi sing waras maksudnya. Karena orang goblok PD ku penak wae. Ora tau ngaji nek ngomong fikih po WD ini pol. Tapi jeneng bodoh PD-PD. Kan enggak banyak pertimbangan, apa? Wong alim mesti mamang kan, apa ngomong kene ono hadis iki, ngomong ini hadis iki kan terukur. Wong bodoh kan seragakan pikiran, ilmune ya sakmene iku tok. Ndak misalnya ada peristiwa itu, kamu sholat kamu kiaskan buka jam praktek dokter apa jam sarapan? Nah jam pakai kias dokter berarti sekali kelewat jam sudah ada bisa. Nah, barokahnya hadis itu dan barokah lalinya Kanjeng Nabi itu menjadi kita ngerti nak sholat terus keluar waktunya ya tetap wajib. Itu yang paling pokok. Itu artinya Allah ngintikan Allah neng kekasih we salah we barokah. Intinya kitab ini muji Allah neng kekasih salah we barokah. Apa meneh gak salah. Nah kowe gak bener we salah apa meneh? Salah. Kowe iku bener wae salah apa meneh? Salah ya mau. Misalnya kayak istiqomah ngimami masjid, tapi istiqomah tangangkangi masjid. Ya kowe iku bener wae. Salah. Kaya ana wong seneng silaturahim ngalor ngidul sowan gurune. Takokno bojone, men keluyuran ae. Duit dikekekno kiai lali anak bojo bar. Wis mulane kula salami templek santri ku susah. Mulane kula nak salami templek wong sugih seneng. Ora kok perkara seneng wong sugih, relatif dhuwit luwian. Tapi nak salami wong melarat iki dhuwit heroik iki. Dhuwit nyawa ya. Nah, dhuwit jatah bleras ya disalamno templek kiai. Mulane kadang-kadang kuwi aja geman, gedeng kiai. Kiai tetep wong alim. Wong alim sakjane kesunatane kiai malah kancanan wong sugih. Dadi nak sing dikekno iku dhuwit luwian. Tapi nak dhuwit Mustofa iku dhuwit jatah beras.
Iku rawan haram, perkarane iku dhuwit nyawa, paham ya? Ya tapi saiki wong LSM ra iso ngaji, ana kiai kancanan sugih kiai milih wong sugih anti wong melarat. Mas ora kok maksud iku ora ngono, dul. Paham ya? Justru jutu bahaya anak kiai nampa sedekah kok wong melarat iki dhuwit-dhuwit nyawa iki. Jatah sangune anak, jatah beras, jatah. Nah dhuwit wong sugih. Kulo bolak-balik lho sangone wong sugih. 1 juta, tak takoki, "Lho kok kathah?" Kulo kan kiai desa, takoni 1 juta kok kathah. Niku dhuwit parkir, Gus. Kulo nak teng Jakarta seminggu entek 1 juta monggo parkir. Itu mesti dhuwit luwihan. Tapi nek ana santri melarat salam templek, pitike kuru didol. Mulane Kanjeng Nabi iku ya seneng Bilal, tapi akrabe tetep ambek Abu Bakar. Perkarane nek sing digekno Abu Bakar mesti dhuwit luwihan, mergo Abu Bakar iku wong sugih. Dadi Nabi masih seneng Bilal, hijrah Nabi mbek Bilal ta mbek Abu Bakar? Gak jawab ae. Mergo Abu Bakar ku sangu sak kepis dhuwit. Dadi iku jek dhuwit luwihan. Ditakoki Nabi, "Lah sing mbok gawa kok akeh, sing ning omah luwe akeh, aman kan? Sing ditinggal iku aman." Cara ngajak Bilal. Dadi dadi maksude ngono, dadi yo wong iku ngerti ya, dadi nak urusan bab dhuwit iku luwih gampang halal kok wong sugih. Mergo iku mesti dhuwit luwihan, yas'alunaka madza yunfiqun. Walhasil apa termasuk jawabane kulil afu maknane sing luwihan. Jadi kaya aku disangoni Mustofa 100.000 ya rodok haram. Rodok haram iku dhuwit jatah meseli anak, kadang anake watuk, kadang rong duwe minyak goreng. Tapi nak sing nyangoni misale wong aja pejabat contoh, wong sugih apa wong sugih. Pejabat kadang nyangoni ku order politik barang kok repot. Wong sugih sing ora pejabat. Kuwi ku mbok akeh lah. Lho kula nate lho mboten sombong. Kula nate dolanan gak jarak. Wis jelas ra jarak, wong sugih tenan ora jarak. Ketemu kula teng pokoke ning daerah tertentu. Kula sangone 5 juta. Kowe rong tau keramat kaya aku, mulane mesti aneh cara kowe. Ketemu ra jarak nyangoni aku 5 juta. Tak takoki, "Lho kok iso?" Kula wong sugih, kudu dienggo dhuwit akeh. Gak zakat, mboten Gus dhuwit luwihan, mun nggih dolanan mawon dhuwit luwihan. Dadi iku luwih halal mesti 5 juta tapi luwihan. Jajal misalnya Mustofa 5 juta kok disalam nempel aku, mesti omahe bar digadekno 5 tahun. Ya mesti ya setengah haram lho, mosok kiai kok nampa hasil gadean apa? Rumah. Ya iku sirine kene apa Nabi ya seneng wong fakir, tapi ya fi halatin dalam satu momentum. Ya seneng wong sugih dalam momentum yang lain. Mulane rapat perang Khandaq ya ambek Abu Bakar, Utsman sing sugih-sugih. Bilal gak melok rapat. Tapi nak adzan ngongkon Bilal. Nggon wong gak wong sugih biasane suarane ra pati banter. Mulane ajane ya Mas ya dadi ke muadzin ya muadzin wis. Ya dadi apa? Bilal. Ini suara melek. Jadi akhirnya koyo Utsman ya ora, koyo Bilal ya ora lawala dan bahasa Arab iku ya ora. Jadi wong kudu ngerti, kan aja geman kritik kiai kok kancanan sugih-sugih tok. Malah normal ngono. Mergo misale wong sugih derekno kiai ning Jakarta, kan anak bojone aman to ora? Aman. Nek wong melarat derekno kiai ning Jakarta 3 dino. Mulai dipisoi wong akeh. Mergo janjian macul ning wong sugih. Wis kadung dikeki dhuwit. Melanggar gak macul wis diamuk. Bojo wae tagihan, wes musibah akeh. Ya ngerti ya. Jadi kabeh ku diilmu. Ora kok pepeh kiai. Nah kecuali kiai sing pancen nakal, mu kancanan sugih tok anti wong melarat. Nah ulama ndak akan seperti itu. Proporsional apa? Proporsional. Jelas ya. Bocah ora ngomong. Dadi salahe Nabi kuwi mau salahe Nabi iku dadi sunnah. Intine Allah iku ngendikane Ibnu Hajar Al Asqalani, Allah cek senenge mbek nabine. Wong pas salah wae dadi barokah. Kaya qodok subuhe Kanjeng Nabi. Akhirnya kita tahu meskipun qodok tetap wajib